Kanyang laki din! Uncle Bansyong, naragsak kayo ka na. Tanabalaw ni Nana Lorena. Na, tagkatawa kayo din, Uncle. Apay ko man nabalo ni Nana Lorena. Sa anak ba't kide naragsak? Gaputa na tayong di asawa na. Naragsak basit. Gaputa maipalapal kaun ti panagayat ko kayong kuana. Ay na, Uncle. Kasla milagro laeng ang mapasamak na ita. Kanya! Wan, Uncle. Kasano nga da mga yatking ka? Kahit inlaklakay mo ti manuklaan ti aprosa, Uncle. Ay na, day takit di ti pangkitaan daan na pudnuak nga gayat. Kita man nagititarakin ko ang manok with tender love and care ko naman. Ay na. Ala, wanan, Uncle. Auntie Lorena, umay nakakano pa siya rin niyang kalbansyong. Anya, Wen auntie, gaputa agayat kanukan ka. ay unay kan Eva. Awan pa'y ti makabulan ang napalabas sipod pimusay ni uncle mo. Day takit din ti bagbagam. Ay na, pasensya kayo na auntie. Day tamat ngamin ti mangmangag ko at chismis. Ay na, di mon ikaskaso day ta nangag mo. Chismis laang day ta. Ang kasanunupod no nga agayat kan ka auntie. Kas itinako na, makabulan laang tinapalabas sipod pimusay ni ulitag mo. Kaya't nasawan, awan ti panawon ko para iti baro nga ayat. Gaputan nila ang uncle mo ti ay-ayat. Ikaw, tulungan nakman iti parikot ka. Apay, anya launa iti parikot mo, tataban siya. Agayatak nga rod kini Lorena. Ngumjak amaw no kasano nga arbag. Ay na, si kamot, tataban siya. Awan pa'y ti makatawan, sipod pimusay dede asawa na. Day takit din ti pagbagam. Kahit anya nga rod ti mabalin ka, no agayatak at talaga kinkwana. Tataban siya. Ang mga no panunutan na agungundawayam ti pan nakabalo na. Urayom pa'y nga aglabas ti mano atawan sakbay nga agaram. Agasam man na itatawin. Mabayag anay ta. Ang mga noon na andakaon. San aya mabalin ti makadumingaw. Sa bagay, no talaga di mo mailumang ti panagayat mo kankwana. Sige, ipalapal mo nga rodan, tataban siya. Bareng maisalat. Uncle Bansyong, asidagtan, iya balay da Auntie Lorena. Troy, kanakan. Nay, apaya kasta ti Jaryo, Uncle. Troy, agnervyusak mo tag. Kaslajak gaya maiturid asang Wen Lorena. Uncle, Agsubli talangin ni Troy. Baliwan tamanan tumay. anya? Wen Troy, agnervyusak ka talaga. Kaslajak makasao, indun kasangok ni Lorena. Unay ka na, Uncle. Sinangsang atta, ti mano abantay. Pinagbagka na kiti nakadagdag sin abagas kin kamutay. Ako nam nga isagot mo kan Auntie Lorena. Ngamita, agsubli talaga yam. Ano sa munak anakan? Mabainak gayam kin ni Lorena. Ay, agtigir-gira ka nga po'y tinervyos ka. Ang mga no, maisbuak di ti brep kan pantalong ka. Ay, karo anak kababain kang kuara. Anya, Uncle Bansyong. Di yung ibagang ay subli tamanan da ito awit ka. Ay, kit ano sa munak anakan? Sana balay, tanapig sa pailang ni tatumang mo. Ka, no ibati ta dito, sayang lang. Anya, iba ti talaang dito, Uncle. Bareng nanti Lorinan tumulaan di makaala. Kasanon no sa bali ka anakan. Sayang, ay alala. Ano sa mo na baggatan? Sa nabalay. Aggatang akto iti may sa atubay tao. Isuntok titangdan mo. Anya? Ne, naangir siguro dahil talut-luto mapansit, Troy. Di mo matan ikiwar. Rikaw, Abay,
Kasla na nagbatan ti pampanunutom ngamin. Ay, pampanunutin nga ron ni Uncle Bansyong, pare Ricaw. Ha? Apa ni Uncle Bansyong? Kaslamang luko nga ron. Kinadwak edi na minsan ngal daw. Tako na nga ipudnunan ti marikrik na kanyan ti Lorena. Ngamidadda kami ni paraangan dan ti Lorena. Nagbabawi kini. Anya? Saan na timuloy? Saan nga raw, pare Ricaw? No kaano pa yan nakasangpag kamain? Saan to nagbabawi? Binannog nakla nga nagbagbagkat iti pasarabo na kumakanyan ti Lorena. Yan. Kunak mo't ngamin asaan nagdardarasudos ama panija. Anya nga tinapasawak. Nagbambanog kayo lang asimang sang at ija balay da Lorena. Yak mo man iti dayja nga Uncle Bansyong. Kasla ubing na kumaraw. Ay kat, ano sa mo na tro itangkel mo. Ngam, naya, di mo tultuladan. Ay na, awan ti planok amang idol king kuana, paray. Kad no palpalaran no daduma, makapasar. Ang laki day. Eva, manglukatak iti pakanak. Kat si kanto ti katulunga. Talaga, ante? Wen, isupay man apaka kumikumak tani. Masiksikuranak nga agigyan laang dito'y balay. Ay, uwan ante. Ngam, amang ano mabangkrap. Amang ano dagiti kakaan na kamatlaang ti mapanmangan kat puro utang. Ay unay kan Eva, saan pa'y anang rugrugi? Day tabang krapkit din ti bagbagam. Ah? Pasensya kayo na, ante. Ngam amumatan ti ugali dagiti kakaan na kamadaduma. Ija balay mo ti pangananda. Ay, jakam mo kadagijay akakasinsin mo. Restaurant samot ti panagkitkita da iti balay ko. Ay na, naingimas met nga minakanayon ti sidaan niyo, ante. Iso kay kayat na. Ti kunam kitde, sadot dalaang dagijay nga agluto. Day talamangan ti amuda nga aramidan. Anya lakit din aya. Tata Bansyong, di ka ngamin agbarbartek atap no magustuhan na ka ni Nana Lorena. Mapukpukawan akmit tayo ni tinamnamari ko. Hamangan no di nakayat ni Lorena. Di mo pa inararam. Negatibo at dagos ti bang panunuto mo, Tata Bansyong. Mabainak ngamin nga agaram. Ay na, tarakyam ngamin Tata Bansyong. Awan, ano agpatay-patay ka? Adon, ti makaunakin ka. Nangaruna itantadan negosyo na apakanan. Kastaya. Wain, kahit saan na maliklikan nga adan to dagiti lalaki a customer na. Kahit agaamudan to. Sapay napintas pa lang ni Lorena, Tata Bansyong. Ha? Ang mga nuwatan to makasirpat kinkwanay dyan. Ang mga nuwadan mang kuldi-kuldik, itisikat na, Tata Bansyong. Ah, unay kan Rico. Masaksakitan na kingarod ka na kita ngay bagbagam. Ay na, agkunay ka ngaminin, Tata Bansyong. Saan lang apusaw? Inton maulanda ka manay, kundi sa noong kanto manay nakasla, nagpatinggan ti amin na banag itibiyag mo. Anyan laki din aya. Inturturid kon ti imay Lorena. Gaputa, jakon maitured nga ilimid ti panagayat ko. Anya? Wen Lorena, patsyam dagiti ibagbagak. Ay nabansyong, si aasawa, kan addaan akon iti anak. Agbiro kalatan iti balasa. Sana bali ata balo kamot Lorena. Nawaya ka nga agayat manan. Anya? Wen Lorena, agayata ka talaga kin ka. Ay napasensya kan bansyong. Ay ayatak day ti asawa. Katawanan ti planok nga agayat manan. Ngam natay mutin day di asawam. Anya pa lang ti manglapod kang kangay nga agayat. Isu asong batan nakit din, tapno agasawatan. Anya? Uy, Lorena, sumbatan na kon. Saan ka ngagbabawi ti denak? Kun,
nakasaganak amang ikasargan ka. Ado, dagiti taraken ko adingwan. Di ore man, maminduata nga agkasar. Ha? Ay na, Bansyong, oray taraken mo amin adingwan, awan bibiyang ko. Kano agayatak man, saan na si ka? Agpili ak, itilimpyo ang lalaki. Limpyo ak mo ti Lorena. Dua mo dagiti matak. Dua ti abot dagiti agong ko. May sa tingiwat ko kan dua dagiti lapayag ko niya. Saan atin na impisikalan ti kayat ko asawan? Ah, Ti galad mo ti dakdakamata. Saan akasken ka nga inuubing ti panunot na? anya. Ngay, agmurmuryot kayo manay, Uncle Bansyang. Kunamlan no asino day Tia Lorena. Uncle, Kunamlan no nakapimpintas. kunam idi, isaw, ti kapintasan na babae, para king ka. Ita, kasta manay, dagiti sa uyaw, Uncle. Ah, Ay na, Uncle, di ka mauawatan. Ay ayatem ka diya talaga ni Auntie Lorena, wano saan? ha? Ay, wan. Taray. Ay, ayatak ni Lorena. Masairak lang iti panagsasauna kanya. Anya laki, di na yan, Uncle. Kasta talaga ti agaram. Ano sa nyo, Kun baliwam ti pamayam nga agaram. Ang mga no di na magustuhan ti panagsasaw. Anya, kat numayat mo ti pamayak nga agaram, ti kunam kidde, agpangpangina day Tia Lorena. Oho, kunam lano asino. Ay nangkal, saan kayo amawatan? Ay ayatin nyo unayaw ng negatibo may tibagbagayaw, may papankin kwa na. Ay, yan niya laki day nangkal. Ne, apay nagsubli ka manen, Bansyong. Anya pa'y ayat, ti kayat mo nga ibaga. Ay, kasi ti sigod, umay ka manan armain. Ay, talaga adi ka makauawat, Bansyong. Imbagak lang arudan ken ka, asaan ka nga ayatan. Aginggat di nakaklunan, di ka sardengan nga armain. Oray agan ano ka, talaga asaan ka nga ayatan, Bansyong. Ngamin, awan at talaga ti mariknak apanagayat ken ka, nga oray may sa porsyento. Anya, Wan, iso apang nga asim ha, di kan agsubsubli ditoy. Disturbo ka lang. ay agsubli ak Lorena. Gapot ka kayat ko nga ipakita, asa anak nga agsardeng, amang ipanagnak iti kinapudnukin ka. No retreat, no surrender ako nada. Ay nabansyong, pangaasim ka diya. Amangan no agbutang dagiti customer ken ka. Amangan no mabankrupt ti restaurant ko. Gaputa mabuteng da, di ta pa nagrup-rupam. Anya, Talaga aloyal kan ka ni Uncle Bansyong, Auntie Lorena. Ay, Apay, diyo ka di kayat ni Uncle Bansyong? ay na, asino kumamot nga iti mangayat iti dayja a tao. Kano kasla arak ti pan nakadanumnan. Ah? Apay nga katawa ka, Eva. Grabe matday takas laarak ti panakadanom na, ante. Katuan man, kita man. Tunggal umay dito'y restaurant. Kasla saan nga digdigos. Uray kumaan, no saan nga atidog ti buok kan barbas na. Ante? Ay, marurodak. Amangan kit dino agbuteng kan kwa na dagiti customer. Awanton ati mangan dito'y restaurant. Ay na, da kayo umat, ante. Saan ama pasamak dayta? Di kay madanagan. Mano adara say na nagsubli-subli ka diyan ni Lorena. Yung isulat tamad nga isaw. Wen nga raw Uncle Bansyang. Nung nga isardeng yon, ti agaram king kwa na. anya, Wen Uncle, tani. Imbaga na mutin ka na kayo, di na kayo kayat. Mangrik na kayo mutin na Uncle.
Ha? Un nga ro tata, kasla ka asi kayo lang, agsubli-subli yan na. Ay, sana ka maupay. Agar maklata, aging nga awan makitak nga asawa na. Ngam siyak mo titaktakin niyo, Uncle. Siyak pa'y tinakakaasing agbagbagkat ka dagiti nagadwa pasarabo yung ingwana. Kasano nun ni Pare Rico gayam tayo ayatin na? Anya? Agpanunot kayo ng Kyle. Ay, sana mabalay. Sakla ang timang tagik ko iti panagayat ni Lorena. No kasapulan nga ala iti dinarasan, arabida kon. Anya? Ho! Yan. Nagturid kayo umutin nga mangibagay iti dayta, Uncle. Kit ultimo karabasa nga isagot yo itar-arman nyo. Di yo mabagka. Anya laki din. Ay, bigbigat, ngam sikat ti kaunaan a makitak dito'y restaurant ko, Bansyong. Ay katuan a Lorena. Tapno siyak ti umuna a makitam. Di ka mang singa, Bansyong. Bisi ak. Awan panawon ko a makisaritakan ka. Di ka din agungit, Lorena. Ismail. Hey! Makapabwisit ka! Talaga ka di adinak mayat, Lorena. Saan nga rod? Narigat aya nga awatan dayta. Na, di ka kung kita! Di nakbastusan! Lorena. Anay ko. Anay, bimukol sa anti natamaan. Hindi impakul mo kanya. Impang ormo mutin dayta aklaw ti bulalo. Dayta ti maganab mo, Bansyong. Di kanto ngamin makauawat. No imbagak adi ka kayat, talaga adi ka kayat, iso adi nakbastusan. Ay, tawanan ng Kyle. Di ka man kumanatawa, Troy. Ala, agawitan. Ha? Pinang-or na kamutin ng ti Lorena itaklaw, Uncle. Kat, apang aron akatawaan na. Ay na, Uncle. No dimngag kayo ko mga men. Saan na napasamak dayta kada kayo? Kin apay ngamin amang kuldi-kuldit kayo. Iti pa'y sikat na. Agin lang na niya, Lorena. Kayat nabot lang. Ay na, Uncle. Saan ngamin amay parbang tinaramid yaw? No imbaga na adi na kayat. Huston, di yun nipilit ti bagiyaw. Kita niya man, pinang-or na lang dahil tamuging yaw. Malawanan. Huskon. Di na ko katawaan, Troy. Agawitan. Sakit ang timugin ka. Agat bulalo pa yan tibanok. Ay, nyalaki, di ngamin ng Kyle. Unay mga minin dahil nga ayat-ayat aya. Makapasakit gaya, mitirig na. Ay. Kaasi kayo pa, Uncle. Huston ko nakmat, Troy. May saka man. May talamang sutil tamom. Alam mo na, pasensya kayo ng kalbansyaw. Kastagayam ti epekto ti mapaay. Naungay, kaskada agmumuryo. Agasam man, ante. Sure hit kayo, mate. Anya sure hit. Kano na minsan lang nga pinang-oryo, natamaan adagos timuging ni Uncle Bansyong. Dagulit met ngamin. Imbagak lang nga ruden nga awan apulos ti mariknak a panagayat ken kuana. Ipapilit na pailang ti kayat na. Mayat gayam tikas jay ano at dadagulit, ante. Panguran iti aklaw. Kitaan nyo man, rimwar adagos ni Uncle Bansyong. Ay. Jak imbaga atuladam tinaramid ko, Eva, ah? Ante. No adagarum ken ka, kat di mo kayat, kasaritam lat ti tinasayaat. Ipakitam lat ti respeto ken kuana. Tapno nasayaat kalat ken kuana, nga uray di mo awaten ti ayat nga idatdaton na ken ka. Mawatam. Wen, ante, kun kunak lang dayjay ket agyaman iti pamagbagayaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din.
Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Agsinatan, Fredo. Ha? Di na ako manrabakan iti kasta kami. Seryoso ak iti bagbagak, Fredo. Saan ka nabrabakan? Ha? Ang maapayami. Amo ba't mo ko saan ti panagahet ko ka? Ay na, mabagbag ka lang iti relasyon ta, Fredo. Maumuma akon. Ang apay. Kat mo ay ayatin ka unay-unay. Iso arod adi ka palubusan na mapan iti kinumpurmila dita. Kanayon ka pa kumustaan. Dahi tangarod, di pa kabagbag ka lang, Fredo. Anya, di mo kaya tigas dyan. Ay na, makapauma nga rod. Agasaman, tunggal ada pa panak, masapul nga ibagak no sadino, ken no asino, dagiti kakadwa. Masapul pa'y a minutos nga agap-date ken ka, with matching photo pa'y approve na. Kurang nalangan, ultimo pa nag-CR ko kat masapul nga i-selfie. Tapno ada may pakita ken ka aprueba na. Nya. Iso manipo dita, lipatan na kon Fredo. Tauray anya ti aramidam, talaga adikan kaya. Hey, apay Fredo? Saan mo ta may drawing na tarupa? Paray, nasaki nga ron tarik nak. Nakiwin naswas kanya ni bakit ko. Kasta ya pare. Huwag paray. Ay, amangan agda nang isukatan na kin ka akano wano foreigner. Nya. Uy, kit adayo ana tataer ngam sika. Ha? Ken adayo ana sing-singpet ngam sika. Sige kami pare. Masaksakita na lang arudan karumpay lang mo. Mamam lang ko ma, pare. Kasla mapispis iti puso. Nasakita talaga. Ay, pasensya ka na pare. Angam, ibagak kan katipod na. Anya po no pare. Nalabas kan tumat ngamin. As in, grabe. Ah, Ura sino kami na babae, mauma iti ugalim. Kaasi ti babae kan ka. Kasla awanon ti freedom na ken ka. Gaputa masapol amin nga aramiden na. Kat ipakada na ken ka. Saan kami nakasta, pare? Ikamot iti freedom na ngamin Ure nobyam di tao. Saan mo atanggal ti biyag na? Anya lakit din na ya. ha? Uwan pare, isa pagadalam na ita. Kat agbalbaliw ka kuman. Mayat makapasyerta no kay kayat ta, friend. Wen nga rod, friend. Saan akas la idi, masapul ipakadam amin kini Fredo. Ay, wen nga rod. Si kamot ngamin, Trina. Submissive ka unay kan kwa na. Gapo nga rod tako nak no ay ayatan nak. Nga bisit magayam day tanga ayat. Pakaalak lang iti stress. Anya lakit din. Mayat ti mainlab, no itinasaya at atao, saan akas laki ni Fredo. Ay, sana bale. Tanakawala akon iti dayjay alalaki. Ay, buong nga talaga ti ulok dayjay at tao. Sana bali? Tinapatag. Naragsak ka itan, iti panagbiag mo. Apay, anya ayat ti kahit mo ibaga, Julius. Agayatak namin iti gayim mo, Trina. Ne, kat, apay nga ron asyak ti pangibaga ngay. Riknak ayamon ti rikna ti gayam ko. Saan? Matlagayam. Apay nga ron asyak ti pangibaga ngay. Tapno tulungan na nga agaram kan kuana Ang lalakit din na ya. Nagsungit ka, Trina. No sungit di ka nagpatpatulong kanya. Anya, ay, sika talaga. Tulungan na ka din Anya ngay ti maitulong ko. Amangan kit dino ni Trina ti tulungak amang busted ken ka. Nagkasangad. Seryoso ak iti ibagbagak. Pangasim ka din Malawanan. Ngamsakbay ti amin. Bilinan ka nga umuna. Di mo paspasakitan ti gayem ko Uy,
ikarik na ita. Pare Fredo, nakita mo ka din ti post ni Ami? Kasano ang makita? No, in black na. Ay, saos. Talaga gayang may delete na ka ni ti biyag na. Huwag na ta. Anyang arod nga ito maramidak. Talaga kasta, ha? Anyang arod nga eh. Awatek lata na. Una pare. Awan mo't langan ti maramida, magaputa adan ka ayan-ayat na. Ah, Talaga nga insukat na kan. anya. Iso a panawon mo ten, tapno agbirok ka ni ti sa balay. Anyan. Talaga gaya mga awanan tinamnamag. Sinubyan kami pa. Awanan na pare. Indilit na kang aruda ni ti biyag na. Iso adi kan mang namnama. Talaga gaya mga sukat na kami. Ay, kat talaga akas tala ang tibiyag, Fredo. Anya nga rod, kat adan na magpitik, iti pusok. Unay kan. Nakiayan ayat ka dagos. Di nagbut inuray ang makiliw-liwag iti sakit tinarik na. Kapo iti panagsina ta. Adamat tanday taken ka. Apay nga min, adi ka move on. Ay na, kasta nga ron unay ti panagayat ko kayong ka. Iso na rigat ang may liw-liwag ti saem nga impay mo kanya. Apay kami na nakiwin naswas ka kanya. Oho, adula amin. Ay nami, numabalin na ko ma. Ituloy tatya na ta. Fredo, di nakman ring-ringan. Napunasan ti panagayat ko kan ka. Awanan apulos ti mariknak kan ka. As in, wala, no more. Unay mo tinanagkas ang tikastay. Makapasahir na iti balikas mo kami. Kasano, kat di nakmat ngamin inggaan. Imbagak lang arudan nga awanan mariknakkan ka. Mami, please, give me one more chance. Di mo aya maaw-awatan ti ibagbagak. Anya lakit din aya. Panawan ka man langan. Kat pangaasim ha. Di na kon disturban. Pagtuto ko may tinakapigpig sa bahay. Uray malayo sa amin eh. Ape manan, pare Fredo. Tiyak kung kahit ang biyang baray. Talaga at din akong kahit namin. Gusto nga uray aglayos dito lugar tayo. Gat may raman tayo. Ay, di ka mangiram-raman, pare. No naumakan nga agbibiyag, agin enjoy kami pala. Anya. Iso mo, no da ita panang waswas ni Ami iti relasyon nyo ti makagapo, at da solusyon na rita. Mang panunot ka, iti da dumaawagas, tapno makalipat ka. Ah, Well, pare, tano da ita akanahin ti pampanunutam, ay awan kasi ka lang. kit anya nga ron nga itaraminag. Iso nga rod ako na, ngagpanunot ka. No kasapulan nga agabrod ka, aramidem. Ah, Tano agabrod ka, makatagad ka. Kun makailiw-liwag ka pa iti sakit ang marikriknam. paray. Kasalo no makapagpanunot ni Ame kat makisinubyan kanyak. Di ka namang namnama kunak mat. Ngamin, at dan nobyo na kunak manan. Kat amang ano dandani pa yan ti kasarda. Anya. Sigurado ka di iti pangadang mo, Ami? Makiasawa kan? Wen isumat lang matiturong na. Sa bagay. Wen, Trina. Iso nga awanan ti babawi. Nakaikad da nga kon. Sigurado, masakitan manan ni Fredo. Bayamon da dya, Fredo. Makamumatan iti biyag na. Jak mat imbaga nga ibalod na tirik na iti napalabas. Sa bagay. Ngam sigurado, inton maamuan na, adumanan a drama na. Ay, kat talaga matakas dyan na day dya tao. Limalakyan nga ado ti drama na iti biyag na. Uray basti tabanag. Pagbalinan na a big issue. Anya lakit din na ya. Oh, sika ka din na Fredo. Wadre na. Siyak na ito eh. Ni Fredo ang nagwapo. Presko ti ay na. Siga magam rin na.
Di ka maangaw. Amo kung ti ugalim, Fredo. Kat, kumusta ngay? Nasaya at latawad. Nasaya at ano kasta? Kat, papanam ngay? Ipagpagnak na kiti papeles ko. Agaprodak ngamin. Ay, wow! Tumayab ka gaya man, Fredo. Wan man, Trina. Barang patirik na kinaami ka tumayaban. Ay, Fredo. Waya-waya amon day tabagim itinapalabas. Gaputag kasaran da ami kini Julius. Anya, agkasardan. Wan, iso adar ayam pa iti kasarda, sakbay kang ag-flight. Anya, pagatindaran da kiti kasarda. Nagloko kan. Masaksak anak lang harudan. Karkarhumpay lang. Anya lagi din. March, talagang ay papati kong taga-abroad. Hindi pa lang amin nga bagbagak kan ka pare. Di nakmat dengdenggan. Talagang nag-abroad akong pare. Langro na itantag kasarin dami kintay J. Julius. Oh, agkasardagaya man talaga. O pare, ni pailang Julius. Natatairak pa yung tiday siya. Angam, natataer ni Julius para kanya ami. Pare, Ay, alas, Poston pare, hindi ka nagsangit. Sana may bagay kan ka. sigawal pare. Binagaya na yung sinangit. Irurur ko lang ti sakit ni marikrik na kumain. Mala, irungaab mo nga ruder pare. Ang maudi ko manday ka pa nagsangit mo ah. Kaasi ka lang, ibalod mo tirik na may tinapalabas. Talaga ana iti panahon niya ami. Adan anak mo. Wan nga rod, Trina. Katsi ka, awan ka di pa iti plano, mamakiasawa? Awan pa nga ro tinakariknak iti ayan. Anya? Amangan numabakatan kan abalasang. Kat anya nga rod nga iti maaramidak no kastaman bilang tigasat ko. Sa bagay matkit di ah. Gamay na, nagrigat yag may maysa, Trina. Basta. No anya tigasat ko di iso. Na aping agkatawa ka ngay. Anya nga tano, da kayo ka ni Fredo, ti agkatuluyan. Anya? At dahil gaya mo anak mo, ami. Katuan na ah. Isungarod anak ki asawa, tapno maad na anak iti anak. Sana all na lang. Na ah. Ikaw ngamin. Insina na kidi. Luti na ko may insina, hindi. Data ko mati nagkatuluyan ita. Ang mga nuliman, tanak ta ko ma. Ay na, Fredo. Tawanan tinapalabas. Iso asar dengan nakman matan? Ay na. Mangirito ka man nga ro iti balasang kanyak. Awan matiretok. Alam na nami. Di padam ko maanasingput. Awan nga rod. Apay, awan ang pulos tayo maamu mabalasa nga yan. Apay sika. Awan ay ati am mo mababay. Ay gut, ado ah. Ado madlagayam. Katapay nga rod apilitan na kamangiretokan ka. Mangkita ka mat iti balasang nga armam ah. Gaputan na saysaya at lata no si kaamis mo ti mga mo iti galad ti babae nga armam. Asawa nga tan aday di Alfredo, iso akas taunay ti panang pilit na kan ka amangireto iti balasang? Ay, marurudak man iti dayja lalaki. Saan pa'y lagaya man nagbalbaliw? Katbayamon ah? Apay dayjay. Diyak gayam na lagi pa. Sika kumagayam ti inretok. Anya? Kati sumat, amang ano compatible kayo iti tunggal maysa. What? Ayan na yun, ireto mo kanya kami. Ay na,
Awan nga rod, Fredo. Adda, di mo lang amin kayat. Ay, adagayam iretok ken ka, Fredo. Ha? Agpwesto kami? Wen, adagayam ni Antik Abalo. Mabalinday jayan. Anya? Wen, Fredo. Awan matan ni Uncle. Iso anawayan ni Auntie. Anya? Sikamat. Nagirito ka saan mo, jibalo. Iso lang nga rod ti mabalin ko nga ireto. Di ka nagsapul iti sa bali. Anya? Wen, Fredo. Apay, di mo kayat. At dapat dagiti kakasinsin ko nga anak na. Mayatan day jay. At dan instant aputot mo. Uray di kan agrigat nga agiputot. What? Pare, lalabos mo ta diyang ami. Irit-rito na kintigan niya, kaya balo nga ikit na. Apay nga minapilitam ang mangirito. Kat awan nga rod ti mairito na kin ka. Oo na yan, di ka sa biyag. Apay, masiksikuran kan ngagmay maysa. Kung nga ron, tsak lang yung taon asawa na kada tayo nga gagayam. Ay, talaga kasta pare. Sa bagay, boring niya. Sapay dakkel di balay mo. Mayat kumamat no da asawa ken putot mo. Tapno adamad agnal nga lawangaw iji malamansyon na balay mo. Kunada nga ron nga awan serbiti dakkel a balay. No awan mo't agtambli-tambling nga ubeng. Nita, karoon na pa yung lahang. Ay, ako mga minti, irito yung kanyak. No kayat mo pare. Adda di kasinsin di bagat ko. Insina nila kayo na. Arig na mo ti single and available. Ano yan? Nagirito kayo. Hindi ko balasa nga. Tapno awan ti parekot. Ay, kung naglaing na ita pare. Ang ti kayat ko asawan. Di ka agganat. Dumteng tulak pati babaya para ken ka. Kurayam lang. Di ka kadi agapura. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Mapan ka manen agaradaw, numalpas ka amangan Agustaw. Ay, wala nang. Aguray tamang mga anak pailaan. Nagbayag kamot ngamin amang mangan anak ko. Jak pa'y nga rod mo't nabsog na nang. Maala nga rod, darasam ti agbusog. Kalpasan na, agpalpa ka, tamapan kanto agaradaw. Wala nang. Nasken nga agbusugak. Tapno napigsaak nga agarado. Ay katuan na anak ko. Imbaglakit din ta may baon ka nga agaradaw. Di anak ni Mari Ilang, di na may baon nga agarado. Tasadot, di anak na. Di laagin inom, ti muna nga aramidan. Ni ka di Julio ti dakdakamaten yaw nanang. Wan, sadot day jay. Saan mo atultuladan, Wan? Kanayon na nga uyawon day. Kanayon na adilawon ti kinadakkel ko kano a tao. Baybay amlatan anak ko no niya ti ibagbaga na. Isumater aramidak nanang. Jak makiap-apakan ko na. Uray kanayon na kapabainan. Nasaya at mat nga rod anak ko. Kasta tinasingpet a tao. Sa di numanan ti papanam si Kahulyo. Mapanak ni ta store ni Tata Sindong. Mapan ka man sumukmunan iti arak. Anya pa ngay. Amuya mo, ngagkapsot ti bagay, no jak sumok mo. Ayawan mo, Julio. Ati mo pa'y tay anak ni Mari Turia ani Agosto. Ay, di naman ni kumpara iti dayjay. Asobra apito, ngam kurang awalaw. Oray kasta ti bagbagam kenkwana, tananak nakam ngam sika. Limpyo wakatao nanang. Dayjay ngay, ada kurkurang na. Sika lang ti mangibagbaga nga dakurkurang na.
Hey, si kamot ti lumabas, sa dakurkurang na. Anya kumamat nga iti kurang ko. Kurang ti utek mo. Apay, makitkitam ay ati utek ko ta ibaga makurang. Talaga asaan ka makahuawat Kasanaw, kita dakurkurang mo. Sige, panawan ka pay. Tamapanak agarado. Awan matlat sirbi ti bagbagam. Ala, aggagit ka. Sana balay, tanagdakkel mo't tabagay mga agaradaw. Siguro, may sakaldero ngayon na po itikang kanam niya. Uray tain na po'y mimat kaninanang kotikan ka na. Saan nyo mat ngayon na po'y? Ha? Ay nagloko da ito nga dakurkurang nan. Mapan ka malangan na garadaw. Pay ganas din makisawagin ka. Takasanaw, kita dakurkurang mo. Si kamot gahan di agsaksak do diti bombaan na gusto. Wen, napintas adayana. Sumakdo ka kadimay. Wan, awan pagtigos ko, iso nga umayak mamot sumakdo. Ala, iyig mo dito'y day tatimbam. Tasya akong timang karga. Alaman nga rod, agyaman na ka gusto. Awan anyaman na napintas adayana. Numapnok da ito'y. Itulod kan ije balayo. Takaasi ka no si kati mangawit. Nadagsan da ito'y. Ay, uray sa anan. Kabaalakmat nga awitan. Ang mga nor-urayan ni nanang mo ti sakdom. Asidaglaang matibalayo apang ituludakken ka napintas adayana. Saan nakasapulan ni nanang? Saan mat nga agdardaras nga agluto? Alaman lang. Talagaan na kasingsingpot ka, Agusto. Hi, Diana. Si kamot gayam di masabat ko. Anya ka diti ibagam, Julio. Awan mo't kit di. Awan mat gayam. Sige, labsan ka nga ron. Ay, mabit lang, Diana. Sa dino ka diti papanam? Ken anya day ta awit mo. Patupat da itoy. Itad ko kini Agosto. Nagswerte mo tinday akurang apito. Sobra awalaw. Tauray la sagutan pa'y. Anya akurang apito, sobra awalo nga ibagbagam. Kitag pa'y sumay. Ada kurkurang dayjay nga gusto. Apay, san mo amad lang? Sikat ada kurkurang na. Gaputa sadot ka. Ni Agosto, kat nagagat, managtulong pa'y. Panawan ka man langan. Day tala agdilaw iti padam at tao ti aramidam. Ngam saan mo mat nga mo adilawan ti bagem. Ha! Ay, mabit man lang. Sobra apito kurang awalaw. Apay ka day? Anya ti naramid ni Diana di balayaw. Apay nagbayag mo ti jay tay. Okay? Nakisarsarita Apay, sipsiputam ka di ni napintas adayana. Anya, napintas sa Diana ko nam. Katuan tanagpintas met nga ro diti panagkitak. Kursunadak ni Diana. Anya, panagkunam ka day, kaya nakadayjay? Kaya't apay kit di nasaan. Ini kan naktupay iti patupat. Siyak, ti kayat ni Diana. San kit asika nga dakurkurang na. Apay nga rod, asyak tinang tedan na iti patupat. Saan na sika? Wala, tamo na arawit ka. Kita mo ngamin kit nagdakkel tabagay. No sika kumati kayat na. Di sika kumati nang tedan na. Ha? Kita tabagim. Kaslasaan ka amang mangan. Maasyan kumakan ka. No sika ti kayat na. Di na kayat alumok magak. Kayat na siksiyak ka no. Iso asa na siya tinang tedan na iti patupat. No di kit sika, takas labaka tabagay. Amo na arawit ka. Kasta? Iso boy. Ha? Damagak tuman kan napintas adayana no agpaiso day ta ibagbagam? Naimbagmat ta nagsabat ta dito'y dalan napintas adayana. Adda ko madamagag. Anya day ta gusto? Apay gayam nga inikan na kiti patupat napintas adayana. Inikan ka, gaputa na kasingsingpat ka kanyak. Kanay nakatultulungan no kasta ang makita mo dar aramidak. Day talaang, di makagapo? Ha?
Anya, piti kahit mo nga ibagak ang makagapo aya. Kunang amin ni Julio, iso nga inikanak taamom arawata. Dayjay manan a Julio? Saan mo apat-pat yan ti ibagbaga dayjay inuulbod ti ibagbaga na? No kasta, kay kayat nak ngam ni Julio. Adayo akay kayat ka Oh, yes! Yay! Kunang amin ni Julio, iso kano ti kayat mo. Saan ka tasyak? Oho, pagan anok mo't ngay dayjay. Kasano nga tanga armon ni Diana, nanang? Anya, panagkunam kat kayat na ka dayjay. Asino nga'y ti mangayat ken ka, kat sadot ka mo. Ni nanang may. Nalabas mo na ito ako na ayaw kanya ka. Kaslamot sandak nga anak. Nalaing ti babae itan nga agpili iti lalaki. An-anwan na ka ni Diana nga, kat awan mo't sirbem. Tulungan da mang gini nanang. No kasano nga armon ni Diana? Ay sos, awan lat ang mukon, akayat na ka dayjay. Nanang, panagkunayo. Kayat nak nga tani na pintas adayana. No ibagak nga agasawa kami. Apay, kayat mo ni Diana. Kayat kulaunay, nanang. Ay, agaram ka pa'y nga umuna, anak ko. Kasanungay ti agaram. Ay, kat ibagam ti marikrik na ma. Ibagam nga agayat ka kenkwana. Kat urayam ti sungbat na, no adamat panagayat na ken ka. Kastagayam ti agaram. Apay, nakasagana ka na maadaan iti pamilya. Maadaan iti anak. Kasta ka diti kaya ti asawon, nanang. Uwan kabailam ka di abyagan ti pamilyam no kas pangarigan. Nagagatak mo't, nanang. No kayat naklakid din ni Diana. Amin to nga ibagana tong palag. Ay na, anak ko, talaga nga agayat kan. Madandanagan ak manong isko. Nay, taapay magturya. Agayat samot ni Agusto. Ay, kadi ka nasaya at Anya, itikas jay akasasaad na. Kabailan na nga tatiang pamilya. ay kad no naggagad na ya ka nakak. Apay kiti na di nakabailan. Wala, nga masapul mo't nga ibagbaga ti aramidan na numaminsan. Naglimpyon to na ya ay no mga asawa. Nga tama nong? Ay na, patyan na ka din kao. Adon ti amamok akasta ti kasasaad na. Ngam idi nag-asawa daan ay sos naglimpyo da. Ay ngam, aguray ka man. Sino ayat ti nakarignaan ti ka nakakiti ayat? Ni Diana manong. Anya? Isumit lagay ang makanayon ko ang makita at tultulungan na ni Diana. Tunggal makita na nga daw awitan ni Diana. Kasta ka di manong? Wen. No kasta. Adamat nga rod bukod a diskarte dya anak ko. Isumat lagayam akumkumpurmi matit itad ni Diana kenkwana. Taduad dan tuman oras ka. Umayak man niya balayaw. Takasaritak man, tika na ka. Napintas adayana. Adda ko maibagakkan ka. Anya day ta gusto. Saan ka nga tanga agungat? Anya ngamin ayati ibagam. Ay, kuha ngamin, napintas adayana. Agayatak launay kan ka. Ha? Agbay so? Wen, napintas adayana.
Saan ka kadi nga agungat? Kwa, Agusto. Uray ibagbagada nga dakurkurang mo. Ngam para kanyak, awan mo ti makitak amadi nga aramid mo. Managtulong ka, kan nagagat ka. Katkaskan ka ti kayat ko alalaki. No kasta. Kayat nakmag. Ha? Agasawatan. Ay, saan tapay nga agasawa Ado pa'y nagiti kahit ko nga isurukan ka. Tapno saan da nga ibaga nga dakurkurang mo. Nakasagana ka kadi amang tungpal no anyaman dagiti isurukan ka? Ana pintas adayana. Amok mo ta sa anak nga isuro iti kalukwan, tanasingpet ka. Agpaiso ka day, ti ibagbagan ni Agusto asinong bata mon, Diana. Agpaiso, nana. Ay nabalasang ko. Imbagman, taada ka ang mga yat iti anak ko. An-anusam ko maata, kasla inuubing, matigar-garaw ti anak ko. Saan kayo amadanagan? Ta isurok no anya dagiti rumbeng abaliwan na nga style na, nana. Ala, balasang ko. Isurom no anya ti pagsayaatan na. Kat adda aklaeng ditoy katulungam. Alalayan kayo, aging ga akabaelakpay. Agyamanak no kastan, hana. Amok matkit di anasingpat ni Agosto. Managtulong. Kat day ta ti may saan nakatinagan ti riknak kan kuana. Naimbag nga aldaw mau kaanakan. Nay, si kamot gaya mangkal. Agtukaw ka Ay, napariid dito'y papag pagtugtugawa ba? Unang kal, mayat ti agpalamiis ditoy. Ay, nadamag ko. Asinong bata na kamot gaya man ni Diana. Ay, unang kal, agasawa kaming taon. Ay, kitsay-saya atem nga ron ati agargaraw mo. Nasaya at matigaraw ko. Day tamat ti amok angkal. Ay, kit nasaya at ano kasta. Saan mo nga ipalpalubos nga awagan da ka iti adda kurkurang na. Ni Julio laeng mo ti mangibagbaga akanayon kanyak iti kastangkal. Apay, adda kurkurang mo aya. Awan mo ti amok akurang ko angkal. Kompleto akmat. Isaw asaan mo nga ipalubos nga awagan da ka iti adda kurkurang na. Way? Ay, unang kal. Nasaya at may tanaranaan ka dito Nagdakkal na taam. Apay ka day, Julio. Biliba magking kanya. Sinumbatan na ka ni Diana kahit adda kurkurang mo. Marmarwam ka namang pababain kanyak. Ha? Apay ka na ayon mo nga ibagbaga nga dakurkurang ko. Wano saan, dakila tao, kunkunam. Kagpaiso may kitam tabagi ma. Siyempre, kasapulak ti mangan iti ado. Tanadagsen ti trabaho. Sana kasken ka nga awan trabaho. Aginumlaan ti amom nga ramidag. Kita ang mantabagim. Kat kaskalapilat. Ala, gawit ka kidin. Tada sumunga da bagyaw. Amangan no itayab na ka ti angin. Wano saan? Agi sabikil ka iti bato. Tapno di ka maitayab. Anyati ko na. Talagang adda kurkurang mo niya. Apay ngay, agtapis ka matan. Ha? Nagdakkelak. Idinto ta nagbasit ka. Ngam tapisan nak. Di ka lang nagbutangan. Danugan ka man laengan. Adik ko. Natukol sa tisikat ko Talagang adda kurkurang mo. Maminsan pa'y nga ulitin nga dakurkurang ko. Tatukkulak ta sikat mo. Anya, ay ditakan. Ha? Timarayan. Takrut ka magkayam.
Kinabil mo ni Julio. Isumati mo na ng kabil kanyak nanang. Bimali sa klaang. Liklikam ti makiriri, anak ko. Jakmat mabali na palabsen ti inaramid na kanyak ananang. Kan inaramid ko dayay. Tapno dinak ton awagan ni ti adda kurkurang na. Mala, ngam, saan ka nga agkabkabil? No saan nga isuda ti umuna amang kabil kan kawan? Un nanang, amok daytan. Anya laki, daig. Saan tayo nga aguyaw? Wano mangpabay ni tipada tayo ataaw, no nakarkarumay, ti pakadilawan tayaw. Kitain tayo nga umuna, ti bagbagi tayaw. Sakbay at isabali ataaw. Anya laki, daig. Papagayaw, ditan tinagpatinggaan ti may sapay aparang. Dito'y drama tayaw. Anya laki, daig. Insurat ni Miss Grace. Isagsagot ka na kayaw ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kabay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din! Kat, anya nga iti madamag lakay. Nagsarita kayo ka din kini Auntie Ofelia, maipapan iti ilaklako na a house and lot. Wen ba kay? Kagap-gapok nga ro ijay balay da itay lang. Nagsinaruno tala nga si Mang Pait. Kasta ka di? Kat, anya ngay, matuloy nga ilako na? Wen ba kay? Matuloy mo't lang nga ila ko na. Takasapulan da talaga ti kwarta. Pagpaagas ti anak na ijay India. Ay, kaasi mo ti anak na niya. Manong mo tan abulan nga agsinsinubli da iti ospital. Dahi tangarod ba kay? Liber na mo kami tinatamaan. Kat, manong ay tinagsaritaan nyo. Ay, makapasin na ay ti presyo na. Kasla, mapan na 25 million ka no. Yung sa bagay, nagdakkel ti balay nga ilakla ko na. Kaya nalawa mo ti daga. Saan lang at nagsaadan ti balay? Adamat urnong ta, iti manu atawon ta iti abroad. No kabailan talakit di, bayadan ta na. Ay kay una, katangan ta. Makatulong ta pa'y iti anak na ama sakay. Ay na, nuda kayo nga agasawa ti manggatang iti house and lot ni Auntie nga Ofelia. Amangan no inaldawak to amapan ijay. Ha? Nagpintas ti view. Ado ti kayo iti aglawlaw. Adda pa'y swimming pool. Ang pangaasiw na ah. Saan nyo pa'y kumanga ibagbaga ti uray asino? Ha? Saan mi ngamin akait nga ibaga ti tattao ada kami ti manggatang iti house and lot ni Auntie Ofelia. Bayan nyo at tattao ti makam mo. Saan ang masapul amapan ibagbaga? Isukot akay kayat kabalasang ko. Gaputa malaksid iti kinasingpet mo. Napakumbaba ka pa'y. Nung amin ibaga kadagiti tattao, ang mga no sa bali ti panakaawat da. Addan to man ti mangibaga naglastog kami. Pangas kas kadaan niya dita. Ay wan, pudno dayta. Amumutan dito lugar tayo. Kanigid kanawan dagiti chismosa. Dayta nga rod nana, nagriga ti machismismis. Nay, nagsapa ka mo't na nakariing bakay? Aywan lakay, napan ko ngamin pinitsuran ti ipapaaramid ta balay. Ha? Ta i-post ko man iti Facebook inton madamdama. Ayun nasaya update na panunot mo bakay? Ipos mo. Tapno makita dagiti makakita. Nang runa dagiti man nagapal nga awan pa'y balay na. Husto kay tiday ta nga imbagam lakay. Tapno man makita dagiti nabayag ija abroad ngam awam pay mo balay da. Nabayag da nga agpay so ija abroad ngam awam mo ti makita pundar da. Ay. Ha, amo kon, no asino ti dakdakamatan bakay? Asino pay kuma no saan adakora ken landong agasawa? Mano at awan da ijay Canada nga agasawa. Ngam, awan mat balay da. An anusan dalaang ti agigyan iti daan abalay day dinanang dalando. Ay saus,
Anya lagit day. Naimbagpay ka na ta. Ta saan ta anak ka abroad? Maar-arami din, ti balaita. Ay, wala. Iso nga i-post mo iti Facebook. Tapno makita na. Nay, kariring mo pa ilaang kumanatawa ka anak ko. Hay, puna yan ayat, ikaruba nanang. Asino akaruba ti bagbagam? O, kita o, ato'y dahito'y impose ni Miling iti Facebook. Ha? Impos na mo ti maar-aramid abalayda. Anya day ta in caption na anak ko. Saan kumuto na yung makita? Iso nga ro dakat katawag nanang. Agasam man ti in caption na. Naimbag kami pa'y taumadanin na malpas ti balay mi. Ngam dagiti nabayag iti abroad kat awan pondarda. Anya lagi din. Asino kumangay ti paspasagidan na iti post na no saan adakora ken lando anabayag ijay Canada. Ay na, bayam ang agpasagi daging gat kay kayat na. Di daan mo a worth 25 million di balor di balay da kor ang agasawa. Isupay Ay, kas lakikid lang di balay da kumpara, di balay da kora. Saan da ba ngamin nga amo, ti maibaba ni di ginadang da kora a house and lot ni Aunt Ophelia. Anya mo dun ti post ni Miling iti Facebook lakay. Ay, wag. Nakita mo dahil bagay. Awan mo ti sabali akaruba da na bayag ijay abroad no saan adatalaang. Kasta uno ti panangipaspasika dahil ti mararamid abalay da. May samod ni Joel. Imbis nga ti paun na ti asawa na itikas diyang ipupos na. Saan may? Nagpadaan da nga rod lakay. Agasam man ti comment ni Joel iti post ni Bakat na. Ha? Nakapabalay kamin. Ngamdag iti nabayag ijay abroad. An-anusan dati daan abalay da. Kastamot ti comment na. Anya lakit din. Naidumdum mga ro ti kinapasika da. Kunamla no isuda lang ti adda kabailan lang agparamid iti balay. Sapay la ko mga rod ata maipalipas dati balay da. Tapno adaganas mo't ati na idumduma apa nagpaspasikat da. Si Kamat Miling, sino nga'y matipaspasagitan nyo? Kinilakay mo iti post mo iti Facebook? Asino pa'y kumangay no saan adagiti agasawa anabayag ijay Canada? What? Manumat atawon da ijay. Ngam awam makita apundarda. Ay, si Kamat Mare. Di ka latagyaman no adda makita apundaryo kinilakay mo. Apay masapul pa ilaang met nga agpost ka iti Facebook. Sagat nagmadi abasaan di caption na. Ay basta! Ay, Mare. Saan kayo unay nga agpaspasikat? Amang ano dagiti pagpaspasikatan yung agasawa, kat kaslakikitlaang dagiti ipaspasikat yung kadakwada. Oho? Kasano ko maakas lakikit? Kita man. Addan maar-aramid abalay may. Kan adapay mapanmiirwar kanila kay ko a motor ija ili inton bigat. Anya? Kaya't mo asawan? Hulugan na motor? Wen mare, ngam at least, adda. Hay, diya ka mo, no anya tisawak kan kamare. Anya lagi din. Talaga ay ni dumduma met, ti adda at kinapasikat yung agasawa. Nagwapo mo tinda euro ang motor mo pare Joel. Ha? Kasla ka barbaro lang Sana kasla. Talaga ka barbaro dati pare. Hindi na minsan lang daw anapan mi inalay jay ili. Nasayat nga ron no kasta pare. Abay, siga ngay pare.
Nabaybayag kayo nga agasawa ijay Canada. Ngam awan pa'y makita ang nakaparada iti arubayan nyo. Anya? Ha! Naimbag pa'y kada kami kinibakat ko. Saan kami man na nakabadda kay abroad. Ngam at least, danda ni malpasan ti balay nga ipaparamid mi. Ken, adapayan motor mi. Amom pare Joel, dagita bambanag. San arumbang ipaspasikat pare. Pagyamanam latan o adda. San ang masapol nga agsasao ka iti kakasta pare. Ti ko nam gidi. Napaisuan ka iti imbagak. Iso akas ta ti ko nam. Hanya lakit din. Wan nga agpaisoan niya. Day dya Joel, imbes kumamot abagaan na ti asawa na, ang saan mat? Ay, awan ti nagdumanda na nang nagpadada iti ugali. Naidumduma talaga ti kinapasikat da. Ayan niya lakit din. Naimbag kumamot no binayadan dan akas ti motor da. Ngam saan magtahulugan mag? Saan lang nga dahil tanan nang oray ti balay nga ipapaaramid da. Loans da iti sumagmamano abang ko. Nagduduma. Anya? Una nang. Nimiling madla nga mismo tanang ibagakin ni Manang Lucia iti naminsan nga aldaw. Ay una yun. Kunaklakit din no urnong da ti pagpapaaramid da iti balay da. Saan magayam? Utang nanang. Utang lang nga rudan, ngam kasdaon ay apa nagpaspasikat da nga uray dala i-post iti Facebook. Awanan ba indag ita nga gasawa? Iso dalang ti kasta apasikat. Ngam saan mo't anak kaap-apal dagiti paspasikat da. Anya laki din. Amo nga lakay, magmagnak iti di kalsada. Limabas ni Joel ang nakamotor. Agasa man, napanaimpag nga ti motor na iti naurnong adanom. Urayak lang na parsyakan iti kastaunay. Nabasbasaak Anya? Nagalas talaga ti ugali na, sipod pa'y. Una yun da dya Joel. Ay, yak amo, nanya ti malala da iti kinapasikat da. Dayta nga rod, nagwayaan di kalsada, ngam nagnamot iti abay ko. Sapay di ayan tinaurnong adanom. Nalabos a pananginsulto na itipada na a tao. Bayamon ba kay? Numaminsan nga ramidin na paiging katikasta. Bagaam, tapno maring iti kinapudno. Asaan na ka ipapasikat dagiti paspasikat da? Maminsan pa talaga. Baga akon. Ura ibagada nagaras ti ugali. Nyalakit din. Si kamot madre, bagbagaam kumamit ti asawam. Taapay, anya ti parikot mo iti asawak, mare. Iti na minsan, magmagnakano ni Maricora ijay igi ti kalsada, iti limabas nila kay mo. Ingagara na gano nga, impag na ti motor na ijay abay ni Cora. Ken, anya kumaita? Anya? Paragan ka? Okay lang ti kasya ngay narami ti asawam? San mo man lamang korektar? Husto laang dayjay, mare. Tapno may paro pa kadakwada, nga dakabarbaro a motor me. What? Tapno sumrek matay, iti panunot da, nga oray saan kami anak abroad, makabalay kami. Ken, adama motor me. Ha! Apay, just, aya. Ay, anyo langit din, madre. Biliba ka talaga iti na idum-dum. Kinapasikat yun. Saan na may spelling? Inton umay alawas nga rodan ti panagpabless ta iti balay lakay. Wen kan igidan tamot lang nga ipabless ti lugan, bakit? Ay wan nga agpaisoan niya. Tapno mamimpinsanan. Wen
Ay, kamaudyanan na. Adamoten balay kan kotseta lakay. Makitkita tamot laangan tinagbambanugan da ijay Canada iti mano atawan. Wan nga rod bakit? Kasla kaano lang idadata ijay nga burburas iti prutas. Ngamita, adan balay ta. 25 million ko naman. Kuntilugan ta, akurang at 3 million bakit? Ang wisat to man nagiti ko kumarik lakay. Ay katwa na. Awisam amin na mabalin mong awisay. Amin ako kumaring. Nagitam amom kan amin na nakaroba bakit? Wana, kat oray si kamat. Awi samot amin akatrabahuam. Kan kukumparem. Tapno umay damot makipangan iti sagana ta. Wan bakit? No adu tayo, naragrag sa. Wan mare, iso nga umay kanto iti bala inton malam ti Friday ah. Taada kadwa nga gisagana kadag iti maluto iti kabigatan na. Sure, Mare. Umayak nga umay. Wan gayam, no makitam to ni Miling wano ni Joel. Ure asino kadakwada. Awisam ida, ibagam nga imbagak. Ha? Tapno makita damot ati house and lot a ginatang mikini Auntie Ophelia. Kan, makita dati kabarbaro alugan me. Ah, aywan anya. Tapno saan da nga ibagbaga iti tao, ang nabaybayag kami di Canada, ngam awan mo ti makita apundar me. Isu nga awisam to ida, tapno umay da. Awan, Mare. Ibagakan ko na makita. Anya a house blessing nga ibagbagamat, mare. Isuda nga gansawan tinanggadang iti house and lot ni Auntie Ophelia. Anya? Ti house and lot nga ilaklako na idi iti 25 million? Yes. When? Oo. Jay balay na ijay daya. Anya? Oh? Mas daw ka siguro. Tati adda lang amin iti panunod yo. Kada kayo lang di makabail nga agpabalay. Ay kwa. Saan matakas na? No ara-arigan. Mansyon ti balay da. Kalapaw ang kada kayo. Ngamay na. Naidumduma na kinapasikat yo. Ha! Uray yo lang nga i-post mo iti Facebook. Anya? Mala, umay kay tumare. Sigurado nga ado ti tao, ado ti sagana, oy, ado amin. Ta, saan lang ati house and lot ti ipabless da. Karaman, ti kabarbaro at chikot, kotse, isupay. Anya? Dapat kutsi da? Oh, yes. Of course. Katuan no da kayo katulugan na motor, ti paspasikat yo iti tattao. At damit kotse da, chikot. Brand new kan? Cash pie. Ha? Day tatibagbagak itigan ka. Agananad kayo iti panagpaspasikat yo. Tama nga no dagiti paspasikatan yo. Ket adayo amas lamang. Lamang dangam da kayo. Ano ngayon? Anya lagit din? Naimbag ta nagsabat ta, pare Joel. Ha? Ang mga noon naramidin nyo ita, kanin bakit mo? Umay kayo ay jay balay. Ay, kwa. Agpa Thanksgiving kami ita. Ti house in lot aginatang may kani Auntie Ophelia. Kani ti kabarbaro ako chime, pare. Anya? Umay kayo, pare. Iso na lang ata nagdagaang ti panawan. Ngam adamit ki DJ hulugan ang motoryo. Ison ti pagluganan nyo. Ay. Panorbora minggana ije balay. Tapno maamuan na kiti tattao ana urnong ije balay. Nga adda motor mo. Mayat tayo jayo ang mairwar, tinaidumduma kinapasikat yaw, pare.
Nakababain talang aro di tabagait. Ha? Diya ka mo, no anyan tumanan ti rupa kini pari lang daw nagsabat kamay. Ay, uray siya nga rod lakay. Mababainak mat ka ni Cora. Mababainak unay. Gapo iti impose ko ide. Imbes sa mapanta ko makipalanit ita kadakwada hanggang saanan. Nakababain launay. Saanan lakay. Nakababain na talaga ijay. Ay, sapay amin a tao dito'y lugar tayo kat ammo da dagiti panagpaspasikat ta ide. Ay, saanan na maulit na diya bakit? Saanan na talaga? Ayun lakay. Saanan na talaga. Impagarup ko. Ada tala ang ti ada kabailan na makapatakdar iti balay. Kan makairwar iti motor. Nagbidot tamat gayam. Agasaman, kaslaman siyon ti balay da. Worth 25 million ko naman. Kompleto. Adapay pulda. Kan, ay na, naglawat aglawlaw da. Ngamda ta. Saan ta pa yan nakabaybayad iti loans taging gaita? Kan, namin anutan anawarningan, may papan iti manubulan asaan ta naghulog. Ang mga nointon bigat kat umaydan guyudan ti motor talakay. Ay, anya kay nga rod bakit? Awan maramidan ta ah. Daituhin ti maghanap ta, iti na idumduma a kinapasikat ta. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.